Oto kalau lah samo gaek tu, andak ni. Banyak ulang. Wah. Tak pegang. Boleh. Sorak lah pinggang. Dah lah, mati dah. Tak obeh. Ni ado apo? Stetoskop. Apo suruh namo? Dapek panyakik ni lah. Biaso lo asuah, nah dapek ni. Maleh tak tik, tak tik, tak tik, tak tik. Ha, lain nyo punyi lah. What is this dirty moonshine of which you speak? Olong. Ai, ai. Wah, indak ado doh. Tonton, eh. Panih tu ni, tadi tu mati tu. Koruik bajak. Urang goru. Urang lelong. Hobi tu ni lah. Isi lah hobi tu ni ko. Ko yo barang. Ado urang lah. Dulu lah. Nampak lalu urang. Tembak, tembak, tembak. Aye, alah, perasaan iduik ni ko. Tembak, tembak. Kama lah. Tembak, tembak. Eh, naik lalu, naik lalu tu. Tu, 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 tu. Boleh. Mang kah? Tu, tu. Ni nak kondek cari ubi dulu tu lah. Ayo kah? Cari, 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 cari kayu, ya. Sokong sarung semua. Adi, adi, adi. Kenapa? Ambil, ambil. Ya. Eh, amak. Amak lagi. Sangko sia ajo ko urang maliang. Anu sakik, Mak. Boy, boy doso. Coba, Mak. Coba, Mak. Oleh, oi, kocang borek. Tacam, kopi, sandang, sandang. Nah, iya, iya. Mana ni, Pak? Pak Glenn. Mati ni. Are, Mak. Are. Gigi. Alah, gamak tu. Makan tangan awak, ah. Eh, pintu buka lah, kok. Eh. Ndak pintu deh, Mak, sakik, Mak. Yang tangan ngamat dalam porak deh. Iyo, Mak, ni. Den, oto den mati sudah ko. Entah. Den tulak. Den tidak porik sudah tu. Den biaso tu ko. Kiro kipi aia rusak. Ai, ubi tu, tu kan toko. Eh, kami kok maliang ni. Yo, kami sedang dinas lo ya, ko. Kami sedang keliling. Yo. Porik kan gorong-gorong ah. Bali nasi bungkuih lah. Dak piti kami bali dah, Mak. Oh, ambiak lah ubi tu lah. Hah? Ambiak lah ubi tu lah. Pado nasi bungkuih bali kan. Yo juo lah. Nasi bungkuih 15.000. Ah. Ubi tanago ajo ni. Iyo. Ambiak lah ubi tu. Ah, ambiak lah ubi tu. Dah, dah. Ah, nah. Kata lagi. Ah. Oh, lah, masuk dalam tu. Kami ansur lagi, ambil, ambil lah. Alah. Wah. Mana? Wah, wah, ubi apa lah? Hati, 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 hati. Gila. Allah. Mati ya. Kondo aja ni. Ah, yo mah, ambiak, ambiak ah. Ah, ni, ko diungkik ni lah. Ayo, ko bukih ya. Antik lu. Ah. Belum mau mambiak ko, baco doa sek dulu nak. Ah. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Aminan deh. Macam makan, napa aja. Ah. Tolong, Eden. Ah, nak lah. Tunggu. Satu, dua, tiga. Patah je nanti. Aduh. Eh, patah. Ah, bing. Ah, iyo nak jalan kincang-kincang ya. Tadi ni doa macam makan, dapek dah. Weh, cari kayu ke dah? Kayu, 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 kayu. Cari kayu, joleh lo, sosai barang lo. Ah, ah. Oh, konciang. Kau aho kah? Kayu kan? Ha, suruh kau cari ah. Kayu. Ah, ada ketek. Godang ketek. Nak ada ketek nak. Ayolah, pantak bajauah kah. Cubo lah. Cubo lah. Nan ketek dari ko. Pilih. Mancak iko pado iko, ancak iko lah. Siko tibo dah kuah. Lah, lah. Godang, godang. Ya, ki korek lah. Godang, godang, godang. Kayu apa mana? Gesek, gesek, gesek. Ko nadonyo. Ha. Oh. Iko agiah nyo. Oh, korojo ni kali nak. Ade. Samo ajo bi, korojo ni kali. Lah. Iyo lah, iko kah? Alah, iyo. Tapi ni ko mah. Ko, ko. Mak. Oh, Mak. Rancak gaya, eh. Gili lingo basin. Boleh badak lagi. Kata ado ya, kubang nampak nah. Ambil kata lu. Kok jangan? Sonang dulu amak, eh. Sudah kena tangan. Sonang. Eh, lah jago, Mak. Koru, Mak, eh. Mak lah cari. Pecah ko iyo. Orang porik nah, serang tangan, loting tangan nah. Wah, lah dapek kami ya. Ha, dapek kami dah, Mak. Ha, tigo, pacik curang. Ada. Tu bek paruik, Mak. Ha, tu. Oh. Kok jiwo? Apa sih curang, ah? Eh, den apo ente kah? Kan cukup dengan buaya ko. Ya. Barasian makan den. Lah konyang ah paruik den deh. Bukan kini makan deh. Ko makan den katiko porang tu ah. Katiko Balando nyerang. Tu serati lah kami ambiak konyang aja, Mak, deh. Iya, masih makan aja ko. Masih makan, sampai orang makan orang. Eh, ya Allah, Mak. Yang jong bagian itu. Eh, lah konyang ah paruik den kini tu. Sakik tingga le. Yo, pado mubazir ajo mu. Apo ni lah? Dimakan lah tombal tu, bang. Tapi baju tu konyang tu. Setan. Amak konyang tu, ayo. Di kalian makan. Baco rumah masak ah. Eh, tanang. Itu urusan tu. Hah. Siko ndak bisa ambiak unggunan dah. Eh, jan lah, aku ndak paralu-paralu unggunan kau garah. Iko lah ka pakai unggunan. Iko ah, mata-mata ka makan. Iko demi kalian nah. Ndak higienis eh. Eh, eh. Ka mata tu. Ih, ndak mata bagai. Ndak. Hanyo ang ado buat tiang. Ai. Tapi je lah. Lah. Cicet, eh. Cicet. Koncak lo, Bang. Eh, ko buruk, eh. Ko cicet kawin dulu. Ah, ni tokak dah, roti lom ni gini lah. Naik gulo kali dia, no. Oh, kalau tidak, tidak, tidak. Boleh. Itu, badiam aja ni. Eh, ai, ai. Itu mata nak makan bedang. Enggak tiang dah. Naik gulo baliak. Cang gulo naik, cang gulo naik. Jangan cubo dulu. Bau ni, ya, nah. Oh, ya, rumbun lah. Yo, ditak paruik ni, kan? Dia pinggang. Dia mata-mata aja tu. Minyak pinggang tak rasa pinggang dah. Ha, aku dah. Ndak bitu lah, awak batigo, Mak. Kan tigo tu. Soto je lah, Mak. Gigi tu ado di iko lah. Ha, loloh, loloh. Ha, loloh. Loloh. Cuci, cuci baik ya, Mak. Eh, jadi tu deh. Cuci baik ya. Cuci baik ya. Ai, kena ni orang lah. Ai, mata. Pada kolek, Mak. Eh, lemak tak? Lemak. Eh, mubazir jan dibuang. Eh, iya, iya, iya. Ini nak bagi gila tolok dah. Ah, tolok. Ai, lemak. Kata. Oh, Mak. Untuk amak, amak halam ni. Kenapa lemak? Oh, Mak. Dia cakap dulu makan lah. Oh, mulai untuk kalian baru bazir. Tu ah, Mak. Ah, tu. Gampang, Diang. Tahu, ang, iya, iya. Kaki ang lega. Batu belakang. Ang kamu kong itu lo. Ah, habis. Habis. Biarlah. Abak padusi. Eh, habis tu. Alah. Eh, Mak, Mak. Ah, indak dah makanan dia jual tu kurang. Den ado nan ni, bonasu ubi nan sabono ubi, ha. Ha. Malah dapek lah. Ubi urang ambek topong sembeh ko. Aku nak ado nampak, eh. Ya kan, kantikan dulu jalannya, ko sembeh, ubi urang ambek topong ni. Ai, ai. Ini tak boleh ni lah. Baca makan amak lah. Eh, tenang. Kantong Doraemon iko. Oh, iyo. Ha. Itu. Ubak tadi ngah. Eh, ya, ayo, ton. Ah, itu mah dulu, ah. Ah, wah. Ah, ah. Kalau timur ade, ko, mau ko ubi ko iyo tu, eh. Ndak dapek jadi PNS, eh. PNS susah ni. Ah, itu ni pula. Ah, itu kira buat saja, ah. Ah. Ah, lah. Ko tutorial lah kah? Kalau di YouTube kan ndak ado lah kah? Ah, yang beli paket. Abih lah kuota ni. Ah, itulah. Ah, ko ndak ado lah. Terus langsung. Ya. Ah, itu lebih saya sulit tangan nang kurang. Ah, itu je lah. Lah. Lah, berarti nak elok ang cek. Ang utang ang impan lah. Apa ni? Wah. Ha, elok. Tabiat nak marah. Rebak jan. Ha, itu ah. Eh, ai, ai. Lah. Ayo, ko dah. Ha. Itu nah. Tu. Eh, nutrisi, ai. Nutrisi di kulik pun banyak. Eh, lomak. Kalau kan? Itu lemak banyak, ya. Tu lomak lah. Eh, kayak itu pula. Ha, tu bukan lo nak percaya, wah. Mata-mata ko ajo. Eh, bukan yang gua. Pilihan di anak-anak kini, eh. Nak tanyo kuman lah. Ha. Ha. Ni, ah. Gonggunan bulu. Ha. Ayo. Lemak. Eh, jua dulu. Kenapa tadi itu? Ambe rasonyo. Hah? Ah, tu raso dah. Taruh, tu lah dapik dek kalian. Tu, ah, itu nah. Dah pulang gua. Ha. Ha. Doa nak dua lah. Oh, saya tu ah. Diputar. Ha, diputar. Ha. Dijilat. Ha. Ha. Ha, itu ah. Ha. Ha, tigo kali. Ha. Ha, kunyah tu ah. Wah, eh, tu apa? Ah, beda tu raso di cako. Ulang baliak. Eh, alah. Ah, diputar. Nah, ha. Wah. Ah, dijilat tigo kali. Ulang nanti. Ha. Hei, hei, ha. Kau pandai lenggok dah, ha. Ha? Ayo. Ayo. Abih amak tu. Den ko. Mintak amak tu. Den ko. Den iko. Yang perek itu bola baliak. Kurang abih anu. Tambah. Ragu. Mak tu dah, dah tadi juga. Ayo. Bola. Ada manis-manisnya gitu. Ha, tu ah. Ha. Mantap. Ah, enak lu Nabi deh. Lain, lain tu ah. Makan dulu. Iyo, kau dah litak tadi. Ha. Oke, kalau rumah. Picang lah tu, picang lah tu. Seratus, eh. Ado je musuh gayang. Ha? Alah, lah mintak pulo. Ah, putiah-putiah tu lah. Tu apa? Dia nak buat gitu lah dah. Bagi tu deh, nang. Ha? Allah. Habis ni. Ayo, lemak nak. Sabar kan aku nyo. Gitu ah. Ah. Habis lah, iya, iya. Lemak nak. Lemak. Ah. Ini. Ini lah gua jual ni lah. Oh, yang mau si anu. Wah. Ambil. Dikeluarin naik baliak. Dak umur limo itu lah. Iya, iya. Dia masuk pakai keju. Masuk pakai keju. Tiga pang. Keju yang kau makan. Anu, bah. Lomak nampak ni. Aman, bulan. Tak ada, Mak. Aman, bulan. Tak boleh lah. Golang. Apo tu kau beri golang ni, Bang? Tertawalah sebelum tertawa itu ke tanah undang. Kau nak compare, samo je subscribe. Ada compare. Makan je lah ubi lah. Anu, Bang. Lomang nampak. Ipat lagi tempat tangga buang kali ya. Ada orang ada tambah juga lagi. Pindah ada pula.